Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi güç kaynağımız FSP marka Hyper 700. Bu güç kaynağımızda 8 pin soketleri mevcut. Bunlar ekran kartı içindir. 6+2'dir. 6+2 8 pinler ekran kartı içindir. 4+4 anakartımızın işlemcisini besleyecek pinlerdir. Yeni aldığımız anakartımızda daha fazla pinlere ihtiyacımız olacak. Yeni anakartımızda görmüş olduğunuz gibi 2 tane 8 pin ihtiyacımız var. Şimdi güç kaynağımızı söküp ekstra olarak bu kabloları lehimleyerek çalışacaktır. Herhangi bir sorun yaratmayacaktır. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz videoya. YouTube kanalıma abone olabilir, yorum yazabilir, beğenebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Önemli bir not eklemek istiyorum. Ekran kartına taktığımız 8 pin soketler 3+5 eksidir. Anakarta kesinlikle takmayın. Anakarta takılan 4+4, 4+4 eksidir. Dikkat edin, anakartı yakarsınız. Güç kaynağımız 700 wattlık FSP marka Hyper güç kaynağıdır. Bu şekilde bir adet işlemci güç beslemesi için 4+4 kablo mevcuttur. Ekstra olarak biz bir adet daha işlemci için 4+4 kablo taktık. Bunun için voltmetreye ihtiyacınız olacak. Ve şöyle bir küçük tele ihtiyacınız olacak. Güç kaynağımızın 24 pinlik soketine burada kilit mekanizması mevcut. Buradaki sırasına göre 3. ve 4. yuvalara kablo takıyoruz. Buradan güç aktif ettiğimde doğrudan çalışacaktır. Şu anda güç kaynağımız çalışıyor. Fanları dönüyor. Şimdi voltmetre ile taktığımız kabloların gücünü test edeceğim. Diğer 4 pinlik soketten 100 wattlık güç alabiliyoruz. İkisi birleştiği zaman 200 watt'a kadar güç alabiliyoruz. İşlemcimizi rahatlıkla besleyebiliyoruz. Yeni takmış olduğumuz kablomuz sorunsuz. Orijinal kabloya bakalım. Burada güç kaynağının kendine ait olan orijinal kabloları 4+4 hemen test edelim. Bütün portlardan 12 volt alabiliyoruz. Bu sayede çoklu akım alıyoruz. 24 pinlik soketimizden buradaki yapmış olduğumuz bağlantıyı çıkarttığımızda power supply doğrudan kapanacaktır. Bilgisayar kasamızın kablolamasını yaptım bu şekilde. Elimde görmüş olduğunuz kelepçe ile kablolarınızı güzelce sabitleyebilir, şık durmasını sağlayabilirsiniz.